Vorum laddur. Hvað upp, hvað, hvað? Er þér klarar? Það fann ég að taka þegar ekki morgun með. Spæleik, nú í vorspu spæleik, það gott að fóa morgunum. Grilla? Ja. Það kannski föringar þú sem fer að grilla grikkanur eller hvað? Ja. Nú fer fótbolta í því. Det vi går där är klaxsingen vunnen I armar för Laura. Klaxsingen från Laura. Ja! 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 Följa! Och Laura, varför jag vinner I det? Vilka land? Juhu! Bara färja! Jag kan Så kör man när du klickar om utorkla.